Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ижкар аслэсьтыз шоркарлон инлыксэ катэн юнматоз. Соин валче город элькун бюджетысь муниципал программаосты быдэсъяны дотациос басьтыны быгатоз. Одӥг адямилы 1000 манет, араз 600 миллион манет луэ. Ижкарын али 650 сюрс пала адями улэ. Мер но экономика удысъёслэн азинскемзы сярысь вераськизы Ижкар администрациын. Кенешонэ пыриськиз элькунлэн тӧроез но. Шоркарын улон умоя, но вань трос гинэ быдэстоно ужпумъёс, пусйиз Александр Соловьёв. 2019-тӥ арын Ижкарын самбоя но дзюдоя чемпионатъёс ортчозы. Со дырлы чаклам ужъёс пӧлын спорт огетъёс. Молодёжный ульчае бассейн интыяськоз, отын ветлыны шугъяськись адямиос но уяны быгатозы. Калашников проспектын кылдоз физкультурая центр, отын луоз нюръяськонъя залэз. Со сяна Ижкарын выльдозы куинь школа стадионъёсты. Туэ Удмуртия йӧлъя интервенцие пыроз. Асьме шаермы сяна, отчы эшшо 11 улосвылъёс кыскемын. Россиысь гурт возёсъя министерство интервенцие 12 улосвылъёсты йӧл поттонъя лыдпусъёссэс чакласа пыртӥз. Шедизы, кинлэн 2015-тӥ арын йӧл 300 тонналэсь трос кыскемын, кӧс йӧл кылем арын 1000 тонналэсь уно дасямын. Со сяна, йӧллэсь продукцилэсь шоро-куспо дуныз берло кык ар ӵоже 15 процентэз ортчыны кулэ ӧвӧл. Удмуртия туэ кык толэзь ӵоже йӧл поттонъя азьмынӥсь улосъёс пӧлы пыриз. Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» возёсын ар пумын пудо йырзы 400-лэсь трос луоз. Со понна скалъёссы палэнысь уз басьтэ, асьсэ выжызэс ик йылтозы. Азьло кунянъёссэс палэнэ вузало вал, туэысен ваньзэ возёсэ кельтозы. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Та родильное отделениемы милям запускын скалъёс сыло. Соослэн сиёнзы но мукет, курозы большегес, силос ичиятэмын, фураж но йырлы быдэ 3 килограмм лыктэ, остальной мукет азьын дойнойёсызлы 5 килограмм но ятыр но. Кунян ваёно скалъёслэсь сиёнзэс Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» эштосын туж умой эскеро, кунянъёслы но бадӟым саклык висъяло. Кунян ваёно скалъёслы нимысьтыз гид «Родинаын» кык ар талэсь азьло пуктӥзы. Кунянъёс татын туж умой азьын, умой условиосын уло. Туннэ нуналлы 23 йыр татын. Туж умой утялтӥсез, сохранностез но урод ӧвӧл. Ветеринармы туж времяз вакцинация но, прививка но лэсьтэ. И содержаниезы туж умой азьло ласянь. Азьло котькуд гидын кунянъёсты скалъёс бордын кот, салкым интыын возё вал. Табере соос кӧс, шуныт, югыт азьын будо. Толэзьлы быдэ татын 30-40 кунянъёс вордӥсько. Али возёсын пудо йырзэс йылэтыны малпало. Кылем арын 200 йырлы скал гидзэс быдэсак выльдӥзы ке, вуоно аре эшшо 200 йырлы выль ферма пуктыны малпало. Отчы бускель Кочышгуртысь вуж гидысьтызы скалъёсты выжтозы. 50 йырлы будэтӥзы ке, капчиятонъёсын нимысьтыз программае шедьыны малпало. Малпаськом программае пырыны туж, что субсидироваться кароз коровникмы пуктӥм ке, на 50 голов добавить тоно, добавить том скалъёсты, скал йыръёсты. Вот али милям 356 ке, луоз 406 голов. Планировать тӥськом озьы. Ну, туж надеяться карком со, что субсидия басьтом шуыса. Нош пудо йырзэс йылэтыны палэнысь басьтоно уз луы, асьсэлэн тырмыт. Азьло кунянъёссэс Вотка, Дэбес, Яр ёросъёсы, Самара улосэ вузало вал. Туэысен ваньзэ возёсэ кельтозы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэсъёсын тылпу потон учыръёсын нюръяськонъя дышетсконъёс ортчизы Якшур-Бӧдья ёросын. Кутскем гужемлы дасяськон. Сценария тылпу потӥз Селычка гурт возёсысь нюлэскын. Ӝуась тэльлэн быдӟалаез 25 гектар. Кылдэмын кышкытлык тылпу нюлэс вӧзын интыяськем гуртысь коркаос вылэ вуоз шуыса. Гуртысь калыклы ивортон но соосты кышкытлыклэсь палэнэ выжтон ужъёсты быдэстонэз возьматӥзы ӧнерчиос. Ужрадэ пыриськизы ёросысь нюлэсчиос, МЧС-ын, МВД-ын ужасьёс, озьы ик поселениослэн кивалтӥсьёссы. Ортчем дышетонын со ик валтӥсез вал, кызьы ог-огзылы юрттыса, валаны тыршыса тылпу кысонэ пырисько пӧртэм удысъёсын ужасьёс. Таӵе учениос кулэ, малы ке шуоно, ми возьматком, кызьы можно ликвидировать туж ӵаляк та лесной пожарез, кинэ можно привлечь карыны, кыӵе адямиос участвовать каро, кыӵе техника участвовать каре, и кызьы мынэ взаимодействие между органами. Тренировкаын тылпуэз час ӵоже кысӥзы, нош кызьы луоз зэмос учырын, возьматоз гужем. Ӧнерчиос туэ бадӟым кышкытлык сярысь уг верало. Кылем арын шаерысьтымы ситъёсын 57 пол тылпуос кенжылӥзы огъя 8 гектар музъем вылын. Приволжск федерал округе пырись улосвылъёс пӧлын со тужгес но пичиез лыдпус. Элькунмы вуоно тол вакытлы дасяськыны кутскиз. Эстӥськон сезон ӧз ке но йылпумъяськы ай. Кивалтэтлэн президиумез жилищно-коммунальной возёсэз юнматонъя быдэстоно ужрадъёс кутӥз. Ужкагазэ 150-лэсь трос объектъёс пыртэмын. Соосты тупатъяны но выльдыны уксё элькун бюджетысь висъяськоз, 80 миллион манет пала. Тужгес но трос уксё мыноз Можгаысь, Алнашысь, Сюмсиысь, Можга ёросысь Люга станциысь, Дэри ёросысь Вараксино но Италмас черкогуртъёсысь, Эграысь но Камбаркаысь котельнойёсты но шунытсётӥсь гумыосты воштон-выльдон ужъёслы. Ижкарын трос нылпиё семьяослы висъям музъем кысэгъёсазы чагыр эстӥськон кыскозы. Со понна 20 миллион манет уксё висъяськоз. Участокъёс Люлли но Медведево микрорайонъёсын. Трос нылпиё семьяослы отын 600-лэсь ятыр музъем участокъёс висъямын. Музъем люкылон уж 2012-тӥ арын кутскиз ни, нош чагыр эстӥськон кыскыны луонлыкъёс татчозь шедьтэмын ӧй вал. Коньдонэн уж кылем арын интыысьтыз вырӟиз шуыны луоз. Газ гумыосты кыскон проектэз лэсьтон туэ гужем йылпумъяны кулэ. Нош ужъёсты мытыны 2018-тӥ арын чакламын. Анай-атайёс анкета пыр дунъяны быгатозы нылпи садъёслэсь ужамзэс. Кылем арын сыӵе ужрад пыр потӥзы школаос но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос. Нош туэ эскеронъёс ортчозы элькунысь 600 нылпи садъёсын. Ужрад мыло-кыдо пырисько ини Можгаысь 17-тӥ нылпи садысь анай-атайёс. Кружокъёсамы дӥськутъёс, марым, тросгес мед луысал, инвентарь отын. В целом хорошо, вот. Ага, да, вот так. Елена Балашовалэн нылыз Можгаысь 17-тӥ нылпи садэ куатетӥ арзэ ветлэ ини. Анай нылпи садлэсь маин шокамзэ, пуш улонзэ умой тодэ. Соин ик анкетаысь юанъёслы тросаз вылӥ баллэн валэктонъёс сётэ. Нылпи садын дышетонлэн ӟечлыкезлы вылӥ дунъет сётӥз мукетыз но анай. Анкеталэсь пуштроссэ кыкзы ик рос-прос малпаськыса пусйизы. Та анкетаез заполнять карыса, тодыны луэ, азьланяз кин нылпизэ нылпи садэ сётэ, кыӵе татын образование мынэ, кыӵе кружокъёс мыно, кыӵе ужасез сотрудникъёс. Юанъёсыз, мон малпасько, умой составить каремын, татын анонимно со. Тынэсьтыд уже нимдэ-тулдэ уз возьматэ ни. И мар верамед потэ, кыӵе юанъёсыд вань шуыса, ваньзэ вералод. 17-тӥ нылпи садын вить кружокзы. Куинез математикая, суредаськонъя но хореографияя дун тырыса. Кыкез удмурт кылъя но шашкаен шудонъя дунтэк. Туннэ нунал понна та тырмыт луэ. Нош анкетирование ортчем бере тодмо луоз, оло, анай-атайёс эшшо мар ке ӵектозы на. Анкетаын визьнодасьёслэсь ужамзэс но дунъяны чакламын. Соя но 17-тӥ нылпи сад азьлане потыны кулэ. Уго вань визьнодасьёссы вылӥ образованиен, бадӟым стажен. Умой ужаськом, котькуд мероприятие пыриськыны туртӥськом, садикам но олокыӵе но мероприятиос ортчо, городэ но пыриськом, интернет-конкурсъёсы но везде пыриськом, нокытчы но ум кылиське. Анкетаосты нылпи садын гожтэм сяна вотэс бамын но луэ. Онлайн анкетаосты шедьтоно дышетонъя но наукая министерстволэн сайтысьтыз. Анай-атайёс 11 юанлы валэктон сётыны кулэ. Асьсэлэсь курон-дэмланъёссэс пусйыны. Ваньмыз со ортчытӥське нылпи садлэсь ужзэ умоятон но дышетонлэсь ӟечлыкзэ ӝутон понна. Анкетирование поможет нам в том, для привлечения дополнительных средств, допустим, для ремонта учреждения, если на это укажут родители, для, допустим, компьютерного обеспечения. Нылпи садын ужасьёс оско: таӵе уж ӧжыт ке но юрттоз юртсэс рос-прос тупатыны. Вуоно аре нылпи садзылы 50 ар тырмоз ни. Нош ремонт татын быдэсак ноку лэсьтылымтэ. Анкетаосты гожтон амал 11-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз на. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Литературая ӝыт но туала удмурт драматурглэн повестезъя пуктэм спектакльлэн премьераез. Удмурт театр учкисьёсты сезон йылпумъяськытозь трос выль ужъёсыныз тодматыны дасяське. Одӥгез соос пӧлысь тужгес но пусйымон. Бадӟым уж борды басьтӥським, мюзикл борды, таӵеез Удмуртиын ӧй на вал. Быдэс Удмуртиын ӧй на вал. Вал операос, опереттаос, но мюзикл ӧй на вал Удмуртиын. Али ужъёс мыно ни, эктонъёс, вокалэн педагог басьтӥмы Удмуртиысь, мон малпасько, одӥгзэ тужгес но быгатӥсь педагогез со Валерий Михайлович Каракулов, со шумпотыса милям артистъёсын ужа. Нош туннэ мунё театрын театрлэн калык куспо нуналзылы сӥзьыса арлы быдэ радъяськылӥсь капустник ортчоз. Артистъёс шулдыръяськозы, кырӟалозы. Ужрадлэн темаез «Мар мон татын карисько». Конкурсэ пыриськозы драмая ӟуч театр, йӧскалык операя но балетъя, Сарапулысь драмая, мунё но «Молодой человек» муниципал театръёс. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын туризмъя но сям-йылолъёсты утёнъя огъет кылдытон борды басьтӥськизы. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын. Пичи Пургаысь сяна, матысь ёросъёсысь но толэзь ӵоже Куреггурезе 1000 пала адямиос нискыланы вуылӥзы. Туэ гужем гуртэз чеберматонъя вожвылъяськон ялозы. Отчы быдэс семьяосын яке ӵош ужась эшъёсын пыриськыны ӧтё. Тужгес усто уж понна 100 сюрс манет уксё чакламын. Али нырысетӥ вамыш лэсьтӥм, райполэсь вуж магазинзэ басьтӥм, юртъерзэ. Вашкала юртэз луоз, кеносъёсыз луозы, гидэз луоз, кебитэз. Ӧдъяськом сюанъёс ортчытъяны, вашкала сямен, ми доры лыктыса мед ортчытозы. Али калык дышемын ни, столовойын, кафеын пуко, уг но тодо ни, кин со торо, мар со, кызьы кулэ, мар со ярашон. Азьло торотэк сюан кутскы вал. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе. Ӟеч луэ.